Swastiastu, Bapak Guru lan timpal-timpal sareng sami, wastan titiangé Nadia Meilani Putri Rahayu, titiang kelas 7 5, nomor absen titiangé 22. Titiang masekolah ring SMP Negeri 7 Denpasar. Mangkin titiang lakar ngaé video antuk tembang Titi Suara Pupuh. Ngiring cingakin mangkin. Deng, deng, dung, dung. Ding, dong, ding, dang, deng, dung, dang, dung. Dung, ding, dung, dang, dung, deng. Dung, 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 dang, deng, dung, dang, deng. Deng, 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 dang, dung. Deng, deng. Suksema, wantah punika video titiang, titiang ngucapin parama santi. Om Santi, Santi, Santi.